Rimchakso sakantikon Bura Buri Vlogger channel-ona. Anga chanchia na·simang sakantian chakchikgija ia Bura Buri Vlogger channel-ni vlog video-rangko nisoengani gimin. Da·al apsan daken anga pante miting somoio je noko, je room-o anga janggi tangbaha, ua room-o dongeming, uanona anga da·al re·ange pante miting somoio jakkalgipa bosturangko anga ra·bapilna gita am·enga. Maina angna uano da·o nangenggipa bosturang donga aro gamchatgipa bosturang donga. Ia vlog-ko na·simang bon·e nigenchim ong·ode maidakgipa bosturangko anga pante miting somoio jakkala uina gita man·gen. Hai joljol da·o niangskabo. Da·o anga ia nokchi re·baemingnara angni room-o nape nina gita am·enga. Obosta mai ong·gen uina gita man·jaenga. Da·o room-ko kuli niusa uia nok. Ian angni pante miting salrango anga ia room-on tusiachim. Iara ne, ia room-on tusia. Da·o iako anga kulina gita am·enga. Kuli nimingnara misirangan haita ba·rarangko tinama tinjana mako uina man·ja. Light-de tip-topan dongenga, chi green screen-ba dongenga. Obostaan dongjajok, mise tinruruan ia nibo. Iarangko mise tinanga, olainiko bosturangko bang·achim iaranga. Mise tinan ga·sujok iaranga mise tinane. Iarangara mise tinemingnara longjok aro ian green screen-ko anga da·o ra·anggen ia ba·rako. Iano anga video shoot ka·achim. Jrip jrip iano dimamangba hala ka·gipa dongja. Niken namachim chipchap ong·anikon video shoot ka·na gita chude man·jajok. Da·o ian nokni nanga bosturangko anga ianiko ra·emingnara re·aigenokha. Ian chair-de ian donga. Ian video-kode shoot ka·ronga. Minggipinko na·songna anga mingsako uiatna gita namnikpagen. Sal 22-na anga free mobile phone-ko anga jakkala. Ian 25,000-ni. Mai phone-chim na·songna anga da·o mesokatpagen. Iako anga video quality-rangko namdapatna inenbani ra·aha ia phone-an ong·ane. Ian Motorola ingipa. Camera-de ian 108 megapixel ong·a. Aro ian front-ara 32 megapixel ong·a. Iako anga maike ra·achim, mai dakeming anga free sal 22-na jakkalaha. Iani gimin na·songna anga ian ga·sugipa tech channel donga. Uachi anga na·songna uiatgen aro ia phone-ni unboxing-ko nina sikgenchim ong·ode ga·sugipa tech channel-o na·song re·angbo ne. Iani video quality-rangko da·o na·songna mesokatgen. Joljol na·song niangskabo. Da·ode na·song an·tangtangan check ka·e nina gita man·genok, da·ode ian Motorola gitalgipa mobile-chi anga shoot ka·eming na·songna ian aganatenga, ian green screen-kode da·ode ra·o ong·kataha. Da·ode ia phone-ara video stabilization, jeko agangenchim ong·ode ian dake moarangba ka·sinatna man·gipa option-rang donga. Iani gimin anga iako namnikaha. Aro video quality-rang bilongen nama 4K support ong·ani gimin anga ia phone-ko namnikenbani ra·aha. Da·ode na·song iako niming uina gita man·genok, badita nangking namachim na·simang an·tangtangan aganattaibojok ne. Da·ode ian bag-chi ka·enga. Iano anga video-rangko shoot ka·rongachim, ia chide te·bongbol donga. Ian angni pantio tusigipa room ong·a. Da·o anga iano napemingna je bostu nangarangkode anga ra·jok. Ian chabi dal·a mari donenga. Iano bia an·tangko nienga. Iara na·song nikenga, momo iachin ka·enga da·o. Ia na·song nikenga, momo ia Motorola phone-chin da·o ka·enga. Badita nangking clear ong·achim bag-chiko na·song aganattaibojok comment-o. Da·ode ian video quality-rangko na·song an·tangtangan niming uina gita man·aha. Da·ode ia ba·rako okeming ia ba·rako tem·aigenokha. Ia ba·rakode tem·aigenokha, iade nangjajok ianode uchinasa nangainok. Iakode hai uchiko okatbode. Uchiko okatbo. Da·ode ian change ong·aha. Cam-ba transfer ong·aha, iako tem·atbone. Urigipako anga tem·na gita aganenga. Da·ode ian ianiko kulina gita nangeno bosturang donga. Ian angni iachi laptop-ba dongachim. Angni pantio ra·gipa laptop. Iakode iano donangenga. Ia laptop-ba dongachim. Iara. Iako charge ka·na gita man·janga, tariaba tarigujenga, iako ningen donenga. Alamala gitarrang record ka·na gita chule ia rechi. Ia capo ine agana, guitar capo. Iaban donga. Iakoba anga ra·anga dongja. Aro unagri dongjajok, unagri dongjaha. Ia ning·ao donga. Je bostu nangani dongachim gimikkon. Iara. Ianora mai dakgipachim, iade angni ba·ra. Iade gamchata. Iako anga namen miksonge ra·achim, indiba da·o iako chu·sokna gita man·jaha. Indiba ja·mano ka·sing chu·sokanggen. Ian muffler ong·a, A·chik muffler ong·a ne. Iako anga da·o ra·e re·engaha. YouTuber-rangko anga gronganio, jekoba gronganio anga iako on·na gita da·ode anga chanchiaijok. Iako angni ra·ani miksonganide ian pante me·trani dilgiparangna on·na inenbani anga iako miksonge ra·achim. Indiba ian angni biani attamni somoio neglect ka·e mingnade bisong re·bajaha, re·bajani bidingo anga iako on·na gita man·jajok. Uni gimin anga donaijok, da·ode ian YouTuber-rangko gronganio anga ia muffler-ko on·skagen inenbani chanchienga. Iano silsila muffler-rangan donga. Iano na·songna anga bukode mesokatjawaha, ja·mano na·song nikaigen. Nina sikgenchim ong·oba chakchike uchi green screen-kode donmanaha. Aro unbaksanaba mingsa na·songna anga uiatna gita namnikenga. Mingsa iachi. Saoba git record ka·na sikgiparang donggenchim ong·ode aro ia machine-ko ra·na sikgenchim ong·ode, ian audio interface Behringer ineba agana, iako 4300 kolgrikrangni gita da·ode nanga. Kamrup area-ni ong·genchim ong·ode na·song angko contact ka·aibo, iako ra·na gita man·gen, anga palaigen. Iako palaigen ne. Iade git record ka·na gita bilongen nama quality-de. Ian laptop dongna gita nanggen, ia phone-oba man·a, ian FL Studio-ko na·song brena gita nanggen. Iako palaigen na·songna, damrangkode anga aganatjok, na·song contact ka·bo. Anga contact number-ko description-o on·enga, iako saoba ra·na sikgenchim ong·ode. Iani connection gimik donga, indiba microphone-rangkode na·song an·tangtang ra·na gita nanggen, da·o iakoba anga ra·e re·angenga ne. Mittelbejok na·simang sakanti sakprakprakon ia vlog-ko bon·e niahani gimin, mikkangchiba na·simang dakgipa vlog video-ko nina sikgenchim ong·ode gitalgipa ong·e da·alsa ia vlog video-ko nigenchim ong·ode channel-ko subscribe ka·eming kantirongko sikdebe donbo, ge·gipin vlog video-rangko grongtainajok. Bye.